Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alladzi habana bil imani wal yaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sining tomatoa malebbiku engkae hadir, silessureng malebbiku engkae hadir, anak-anakku yang mana yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, nasaba pappalalona Puang Allah Ta'ala, sehingga ri lalenna iye wettue pada engka mukki maddeppu-deppungeng, sikira-kira tanra pappojitta ri sesena Puang Allah Ta'ala untuk tarima malempu'i riasengnge passuroang pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat, pura ribaca nawenni siddi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang semestinya ilisekengngi uleng Ramalang. Napaggurungki ro Nabitta, fasyahadatun an la ilaha illallah, ipamegeng baca kalimat la ilaha illallah. Wa yastaghfirunahu, ipamegeng toi baca kalimat astagfirullah. Nennia mello doangki lao ri Puang Allah Ta'ala, yello doangiwi aleta sarekkuammengngi natottama ri suruga. Nennia mello doang tokki lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi to mabela pole ri ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat, macawe'ni wenni allepperengnge. Iyero wenni allepperengnge salah satu malam wenni engkae nabbereng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakkelorengngi engkaki patettongngi iyero wenni nasaba pakkasiwiang. Nasaba engka lima wenni iyero nabbereng Nabitta, nakkelorengngi ipatettong. Nigi-nigi tau patettongngi iyero lima wenni, maka dia akan mulia di hadapan Allah dan juga mulia di hadapan sesama manusia. Tegere kero lima wenni nakkeloreng Nabitta ipatettong, sining tomatoa malebbiku engkae hadir. Yang pertama, pappaggurunna Nabitta, iyanaritu ipatettongngi malam 1 Rajab, tanggal 1 Rajab, nakkelorengngi Nabitta ipatettong. Aga isekengngi malam tanggal 1 Rajab? Nakkelorengngi Nabitta ipameggai baca kalimat astagfirullah. Sepanjang malam kita mengucapkan kalimat astagfirullah. Jadi narekko tamai tanggal 1 Rajab, pameggai baca kalimat astagfirullah. Yang kedua, wenni nakkelorengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipatettong adalah malam nisfu Sya'ban, tawaduanna bulan Sya'ban. Aga tosi ilisekengngi malam nisfu Sya'ban? Ri lalenna kitta Irsyadul Ibad, rirampe haddese'na Nabitta makkeda, pada malam nisfu Sya'ban, napparentangngi Nabitta sarekkuammengngi ipamegai sempajang sunna'ta. narekko malam nisfu Sya'ban, nakke loleng iyaro Nabitta ipamegei sempajang sunnata. Mappammula purana mangaribi, weddinni ipamegei sempajang sunnata. Kemudian puraki massempajang isya, ipamegei sempajang sunnata. Sipuppu wenni ipamegei sempajang sunnata pada malam nisfu Sya'ban. Ko idi tau Belawae maderri makkedaki sempajang siratu. Nasaba makkeda pappanessana Pangulutta Imam Ghazali ri lalenna kitta Ihya Ulumuddin, iye maderri nasappa tauwe makkeda tigi dallelena iyero ipamegei sempajangnge narekko wenni nisfu Sya'ban. Makkeda Pangulutta Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, "Wa fil lailati nisfi min Sya'ban, fa fiha mi'ata raka'ah." Ri wenninna nisfu Sya'ban, fa fiha mi'ata, engka sempajang ipegau 100 rakang. Jadi, iye pappanessana Pangulutta Imam Ghazali, ri makkedana ronangngi Nabitta, pamegaini sempajatta ri wenni nisfu Sya'ban. Maka dijelaskanlah oleh Pangulutta Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, "Wa fil lailatin nisfi min Sya'ban fa fiha mi'ata raka'atin yaqra'u min kulli raka'atin ba'dal Fatihah suratul Ikhlas." Makkeda Pangulutta Imam Ghazali, engka sempajang 100 rakanna ipegau pada malam nisfu Sya'ban. Tungke-tungke purana ribaca surah Al-Fatihah, yalai panukku surah Al-Ikhlas wekka 10 makkuli. Inilah yang dijelaskan di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Hadirin yang sama dimuliakan Allah. Jadi, nakkelorengngi Nabitta pada malam nisfu Sya'ban itu, ipatettongngi nasaba ipamegaiwi sempajang sunnata. Salah satu faedahnya, makkeda nigi-nigi tau patettongngi malam nisfu Sya'ban, narekko baja sengadie, ipassarangngi antara nyawana sibawa laleng alena, nayantara nallo calori'na kuburu'e. Pada saat itu, yero Puang Allah Ta'ala naisingkangngi yero malaika'e yang ada di langit pertama, nonno lao ri lebo'na iye tanae, jeppu'i ujuna yero tau engkae patettongngi malam nisfu Sya'ban. Jadi, naritani itiwi lao ri kuburu'e, lao patettongngi malam nisfu Sya'ban, maka sesungguhnya ada malaikat yang berjejer menanti jenazah orang-orang yang mendirikan malam nisfu Sya'ban. Kemudian yang ketiga, wenni nakkelorengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipatettong, iyanaritu ketiga dan keempat, iyanaritu malam hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Aga tosi nakkeloreng Nabitta idisakengngi malam hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha? Nakkelorengngi Nabitta iliseki wenni hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha, engkaki maddojangngi yero wennie nasaba engkata pamegaiwi takabbere'ta. Jaji malam hari raya Idul Fitri, hari raya Idul Adha, takabbere'ki ri lalenna yero wennie. Takabbere'ki, pamegai takabbere'ta. Bisa kita lakukan di masjid, bisa kita lakukan di rumah, atau tudang-tudangki ri leko-lekota, laleta, dan lain sebagainya. Sibawaki wijatta, de'na magaga, takabbere'ki. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takabbere'ki. Ipamegai takabbere'ta iyaro wennie, to maddoja takabbere' iyaro wennie. Sabiasa matu je idi maddoja, Bu. Maddoja ni mannasu burasa. Nakkelorengngi Nabitta, pamegai takabbere'ta, pamegai takabbere'ta. Ya, cuma maderri mi wita iyaro masigi-masigie, takabbere' sakko masigie, taccappa mi tau, tetapi maderri nalisakini, nafonini HP we, HP we, de' namarigaga. Nasaba melo yala siar. Sarekkuammengngi iyaro sumpung lolota, mengkalingai iyaro to bolana macce toni takabbere. Iyaro kasi de namabiasa takabbere, macce toni takabbere, nasaba nengkalingai. Nasaba nengkalingai. Iyanaro tujuanna syiar agama kita harus diperluas. Terutama pada malam hari raya Idul Fitri. Magai? Nasaba yakkelorengngi iyaro sumpung lolota naruntu metoi sumanga'na uleng Ramalang. Saba masumanga ladde metoi je tu narekko to malleppa Idul Fitri. Engkana pole mabela sompa lisuni, siruntu indo'na, siruntu ambo'na, siruntu sumpung lolona. Akhirnya pada malam hari raya Idul Fitri, engkani maddeppu-deppungeng. Iyenaro siarna yakkelorengngi pamegeni iyaro wennie to takabbere. Narekko de taissengngi, de namanessa engkalinga pole ku masigi, taputara'i HP-ta, taputara'i HP-ta. Sarekkuammengngi sekali-kali macceki takabbere. Aga gunana, hadirin yang dimuliakan Allah? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau patettong iyaro wenni malam hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Bettuanna ada, nigi-nigi tau mega takabbere'na iyaro wenni. Nigi-nigi tau mega takabbere'na iyaro wennie, maka de'na mate atinna iyetu tauwe ri wettu makkamate-matenna atinna tau laing. Bettuanna ada, najagaiwi atitta Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi de'na to mabela pole ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro kanja'na ro narekko ripatettongngi riasengnge malam hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Yang kelima, wenni nakkelorengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipatettong, iyanaritu wenni Juma'i. Aga tosi nakkeloreng Nabitta ipegau narekko wenni Juma'i? Iyanaritu nakkelorengngi ipamegai sikkiritta. Jadi ipamegai sikkiritta narekko wenni Juma'i. Tegero riaseng sikkiri? Nappabbettuangi to panritata makkeda yasengnge sikkiri nomor siddi, irampe-rampe asenna Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko wenni Juma'i, fau-fau iyaro asenna Puang Allah Ta'ala. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Aziz, Ya Jabbar, dan lain sebagainya. Sisebbu asenna Puang Allah Ta'ala, kita bisa mengambil salah satu di antaranya untuk disebutkan pada malam Jumat. Imma iyaro rialae 99 asenna Puang Allah Ta'ala pole ri Akorangnge, yarega asenna Puang Allah Ta'ala 300 yala, salah satu di antaranya yang 300 dari kitab Injil, 300-e, yarega 300-e dari kitab Sabur, yarega 300-e dari kitab Taurat, yarega yang satu dari suhufna pangulutta Nabi Ibrahim. Jadi, iyaro asenna Puang Allah Ta'ala sisebbu. Wedding riala salah satu di antaranya, makkeda tega melo yala sikkiri pada malam Jumat. Tudang-tudaki, maccaritaki, idi oroanewe padatta, misalnya tudang-tudaki mabbali bola maccarita ko bola rondangi, namanigaga sambil kita carita massikkiriki, massikkiriki. Itu adalah afdal pada malam Jumat. Yang kedua, pappabettuanna to panritata yasengnge sikkiri iyanaritu pamegai baca Akorangnge. Jadi pada malam Jumat, yangajiki. Ya, biasa idi okie, idi ko kampotta, ko malam Jumat i, mega iyaro surah-surah tertentu yang sering kita baca. Pada-padanna kita yasinan, membaca surah Al-Kahfi, membaca surah Al-Waqiah dan lain sebagainya, atau surah Al-Mulk. Iyanaro ibaca, Akorangnge ribaca pada malam Jumat. Maka itu pada asenna narekko ipatettongngi wenni Jumat. Yang ketiga, napabbettuangngi to panritata makkeda iyaro yasengnge sikkiri iyanaritu ipamegai sempajang sunna'ta. Maka pada malam Jumat, makanja iyaro ipamegai sempajang Jumata, sempajang sunna'ta. Apalagi narekko tengnga benni temmoto massempajang tahajud, kemudian diakhiri dengan witir dan lain sebagainya. Iye maneng ro riasengnge sikkiri sining tomatoa malebbiku engkae hadir. Iyena limae wenni. Nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko engkaki patettongngi, maka kita akan mulia. Terutama iyaro macawe iya moloya, iyanaritu wenni alleppereng. Wenni allepperengnge, patettongi, takabbereki, takabbereki, takabbereki. Tidak mesti makkada koti masigie harus takabbere. Tidak mesti makkada megapi nainappaki wedding takabbere, namo alaletani sibawaki ana'ta, kita takbir. Gangka tega wettunna takabbereki? Wettunna takabbereki, gangka nonnona pakkatobbae pole ri mimbara'e. Jadi nonnoni pakkatobbae pole ri mimbara'e pada hari raya Idul Fitri, pajani wettunna takabbereki. Pajani wettunna takabbereki. Nah, biasa iyaro engka iruntu, engka masigi. Pada hari raya Idul Fitri, purani ro nangnge malebba, massempajang loro misalnya, takabbere mopi, takabbere mopi. Itu sudah habis waktunya. Gangkani nonnona pakkatobbae pole ri mimbara'e, pajani takabbere. Itu untuk sholat hari raya Idul Fitri. Iyanamua narekko sholat hari raya Idul Adha, malampe wettunna takabbereki, gangka wettu pajana wettunna akkarobangnge. Jadi, makkeda to panritata, gangka sempajang assara pada hari ketiga. Hari ketiga ri munrinna allepperengngero. Jadi patangngesso, gangka sempajang assara. Kenapa? Karena itu adalah hari tasyrik yang dimuliakan. Jadi, mettai yero suasanana alebbirenna hari raya Idul Adha. Takabbereki, takabbereki, takabbereki. Maderri pe nulle sumpulolota maderri engka pasisapi. Namo hari raya Idul Fitri, takabbere toi gangka tellung esso ri munrinna. Padahal waktunya untuk takbir pada hari raya Idul Fitri, gangkani nonnota pole, aga asenna, pole mimbara'e tempona makkatobba tauwe. Hadirin yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan Allah. Selanjutnya, ketika hari raya Idul Fitri, aga nakkeloreng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilisekeng? Iyero meloe ilisekeng iyanaritu siaddampeng-dampengeng kiamata. Iyanaro mancaji abiasangetta idi sellengnge majjama-jamaki ya, majjama-jamaki. Aga bettuanna iyero siaddampeng-dampengekki, siaddampeng-dampengekki? Magi nato siaddampeng-dampengeng? Intinya adalah, purani ipegau pakkasiwiangnge siuleng kalipu ri lalenna uleng Ramalang. Insya Allah, atassalasi taggattungengnge sibawa Puang Allah Ta'ala, nadappaiki Puang Allah Ta'ala. Selama de'to gaga mappaddua. Iyanaro nangnge tempona malam 1 Rajab, mappammulani tu nangnge pamege kata kalimat astagfirullah. Bettuanna ada akkoniro mappammula melo addampeng ri sesena Puang Allah Ta'ala. Berjalan pada bulan Rajab, kemudian masuk bulan Syaban, kemudian masuk bulan Ramadan. Tellung ulekki nakkeloreng Nabitta ipamege baca kalimat astagfirullah. Tau engkae molai ri lalengnge iyanaro najamin Nabitta yaddampengi atassalanna. Yaddampengi atassalanna. Maka purani ero assitaggattungetta sibawa Puang Allah Ta'ala, siaddampeng-dampengeng tokki lao ri padatta rupa tau massumpung lolo massikabbo. Nasaba sininna nabi-nabi, mappammula Nabi Adam, lettu pangulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabberengngi contoh iyaro sarekkuammengngi engkaki melo addampeng ri Puang Allah Ta'ala. Pangulutta Nabi Adam. Iyaro pangulutta Nabi Adam, ri munri purana ro riaddampengeng ri Puang Allah Ta'ala, purana manre buah kuldi naipessu pole suruga. Tempona melo addampeng, melona massempajang subuh, saba iyaro sempajang subuh pertama kali dilakukan oleh Nabi Adam. Sebelum melo massempajang, majjenne jolo. Magi najjenne pangulutta Nabi Adam? Nasaba meloi melo addampeng ri Puang Allah Ta'ala, makkeda engka atassalanna. Iyanaro najjenne, wissengi maneng. Magi nawissengi maneng? Nasaba narasakan makkeda madosai limakku, nasaba limanna jeppu iyaro buah kuldi. Kemudian berkumur-kumur. Magi na berkumur-kumur? Nasaba timunna manre iyaro buah kuldi. Kemudian mencuci mukanya. Magi na bissai rupanna? Nasaba matanna mitai iyaro buah-buah makkeda engkani. Kemudian, magi nabissaiwi limanna gangka sikku pangulutta Nabi Adam? Nasaba tempona lo male iyaro buah muddie nakalokkongi. Barakkangi dia. Aga iyaro buah muddie mannike, taro to makkeda mannike, mannike lokko. Nakalokkong. Nakalokkong. Akhirnya nabissai limanna gangka sikku, makkeda, "Limakku gangka sikku iye makkatenni." Pura iyaro nabissaiwi ulunna, nasapui wae ulunna. Magi nasapui wae ulunna? Nasaba tempona pura nakalokkong, najujungngi iyaro buah muddie nasaba maraja. Okko jujung. Akhirnya nasapui wae iyaro ulunna. Nasaba melo addampeng ri Puang Allah Ta'ala. Nabissaiwi doccilinna, magi nabissai doccilinna? Nasaba doccilinna mengkalingai papparagandana Iblis. Kemudian nabissaiwi ajena gangka mata kaki, nasaba ajena mallaleng lao mala iye buah. Iyanaro tujuanna naje, bettuanna makkaceki idi ummana Nabitta. Makkeda engka maneng dosana iya lanro aleta e, mappammula limatta, dosana timutta, dosana matatta, parengkalingatta, ajeta dan lain sebagainya. Iyanaro to majjenne, melo manenni yaddennekeng tempota majjenne, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sangat rugi narekko engka tau napegau moi iye agamae, na de' nariaddampeng atassalanna ri Puang Allah Ta'ala. Dan yakin dan pasti, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, narekko ipegau moi agamana Puang Allah Ta'ala, pasti nalaekki alomoya Puang Allah Ta'ala untuk maddampengi sininna kekuranganna. Sehitam apapun masa lalu kita, narekko engka mukki makkatenni na ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala, pasti maputeki ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, iyanaro rampengki, insyaallah napabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.